Importante ba ema hotu, ba entidade hotu atu halo reflesaun ba eroína sira ne'ebé uluk luta ona ba independénsia rai doben Timor-Leste. Prezidente Konsellu Administrasaun Rede Feto Timor-Leste, Zélia Fernandes, hato'o lia hirak-ne'e liga ho komemorasaun Loron Nasionál Feto ne'ebé monu iha loron 3 fulan Novembru, fulan Novembru ne'ebé kada tinan feto Timor sempre selebra. Tuir Zélia, komemorasaun Loron Nasionál Feto nu'udar loron ne'ebé dedikadu ba feto Timor-Leste nia kontribuisaun husi inísiu to'o ohin loron Timor ukun an. No Loron Nasionál Feto la'ós atu halo festa de'it, maibé sai hanesan loron reflesaun ba feto sira atu haree fila fali progresu saida mak konsege atinje ona, no saida mak presiza kontinua atu luta ba oin, tuir palavra de orden ne'ebé eroína sira husik hela mak libertasaun ba povu. Komemorasaun Loron Nasionál Feto ninian ne'ebé monu iha dia 3 de novembro, nu'udar loron ida ne'ebé dedikadu ba iha feto sira-ninia kontribuisaun, feto sira-ninia luta, desde inísiu to'o iha agora. Tanba ne'e mak ita dehan 48 anos, 25 anos. I ita bele dehan katak iha buat barak ne'ebé ita atinje, inklui emansipasaun da mulher ne'ebé uluk inan-feton sira luta iha 74, 75, ohin ita konsege. Mezmu seidauk iha balansu ida di'ak. Ita hahú husi luta ba emansipasaun da mulher, emansipasaun feto, atu oinsá kontribui ba iha libertasaun da pátria, ne'ebé ohin ita liberta ona ita-ninia nasaun. Ida-ne'e importante, la'ós de'it selebrasaun, maibé komemorasaun loron 3 de novembro, bele sai mós hanesan loron reflesaun ida ba feto maluk sira atu haree katak mehi lulik sira husi eroína sira no erói sira ne'ebé mak husik hela ba ita agora ne'e, ita to'o iha ne'ebé ona, to'o iha nivel ida ne'ebé ona, depois de 25 anos referendu. Saida mak ita atinje no saida mak seidauk. I saida, ida seidauk ne'e, ita atu halo nusá. Entaun, ida-ne'e tenke sai perguntas reflesaun ida ba ita hotu-hotu atu hanoin isu, no atu fó solusaun hamutuk, nune'e ita bele ultrapasa situasaun. Enkuantu Sekretária Estadu Igualdade, Elvina Souza de Carvalho, hato'o parabéns ba feto maluk sira hotu ne'ebé selebra loron 3 fulan Novembru nu'udar loron nasionál ba feto sira. No loron 3 fulan Novembru hanesan loron ne'ebé deside ona hodi fó onra no fó omenajen ba feto lutadór ka eroína sira, ba sira-nia korajen hodi luta ba ukun rasik an, tantu iha família no mós iha sosiedade. Hakarak fó parabéns ba feto maluk sira. Loron 3 de novembru nu'udar loron nasionál, loron ne'ebé mak importante ba feto sira, loron ne'ebé maka deside atu bele komemora, hodi bele fó omenajen ba eroína sira-nia korajen hodi luta ba ukun rasik an. Maibé kuandu ita ko'alia kona-ba esénsia husi selebrasaun loron ida-ne'e, ita tenke hakat haree fali ba oin, realidade oin katak ita fó halo komemorasaun hodi bele fó onra ba feto lutadora sira ba sira-nia moris, lutadora sira iha família nia laran, lutadora sira iha sosiedade nia laran. Luta sira iha kotuk inspira ita atu bele feto maluk sira agora luta i hakat ba oin. Ikusliu Ministru Komérsiu no Indústria, Filipus Nino Pereira, fó parabéns ba Rede Feto, no mós ba feto sira iha Timor laran tomak, ne'ebé selebra loron nasionál ba feto. Parabéns ba Rede Feto. Parabéns ba feto Timor laran tomak, ba ita-boot sira-nia loron nasionál ida-ne'e, halo ita hotu-hotu atu halo reflesaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.